Tu jest żaba przede mną. Pod spodem jest zaskroniec i zaraz będzie próbował ją od spodu złapać. Ale to jest taki mały zaskroniec i nie wiem właśnie, czy go złapie. Także National Geographic. Zobaczymy, czy złapie tą żabę, bo wydaje mi się, że jest za duża, ale tym razem jej nie przeszkodzę w jedzeniu. Chcę zobaczyć po prostu, czy uda się je złapać. Złapał ją, złapał. Ciągnie ją z